Sabbamatthasaññutañāṇo dhammo lokuttaro varo, saṅgho maggaphalaṭṭho ca iccetaṃ ratanattayā. Etassa ānubhāvena sabbadukkhā upaddavā antarāyā ca nassantu, sabbasotthī bhavantu no. Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kesavāḷamatthalaṅkaṃ varaññadhātuṃ sudevanāmakaṃ nāḷādevehi sabbapūjitaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Taṃ yāva asmiṃ yeva candimā iva thārāyaṃ piṭakattaye sāsanamiyāniketi mokkhapaṭhamavaraṃ apāyanivāraṇaṃ arahaṃ saddasopānaṃ paṭhamaṃ uppajjaṃ gahāpetvā pattacīvaraṃ yaṃ yaṃ jātaṃ saṅghamajjhe pūjā svāhā. สาธุชนทั้งหลายที่ร่วมบูชาพระบรมธาตุดอยสุเทพ ขอให้ท่านทั้งหลายโชคดี มีสุข มีอายุมั่นขวัญยืน ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ นึกคิดประสงค์สิ่งใด ขอให้สำเร็จสมดังใจปรารถนา จงทุกประการ ทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ สาธุ ทุกท่านนะ มีความสุขความเจริญทุกคนด้วยเทอญ สาธุ อยู่ที่นี่เด้อ Arahaṃ sammāsambuddho svākkhāto yena bhagavatā dhammo supaṭipanno yassa bhagavato sāvakasaṅgho, tammayaṃ bhagavantaṃ sadhammaṃ sasaṅghaṃ imehi sakkārehi yathārahaṃ āropitehi abhipūjayāma. Sādhu no bhante bhagavā suciraparinibbutopi pacchimājanatānukampamānasā ime sakkāre duggatapaṇṇākārabhūte paṭiggaṇhātu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. Sambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Dandapāṇi mayaṃ taṃ bhagavantaṃ vācāya abhivādituṃ. Ukkhābhānāma paraṃ buddhānussatinayañca karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammā sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Bhagavantaṃ evaṃ kalyāṇo kittisaddo abbhuggato. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Buddhavārahantavaratādiguṇābhiyutto suddhābhiñāṇakaruṇāhi samāgatatto bodhesi yo sujanataṃ kamalaṃ va sūro vandāmahaṃ tamaraṇaṃ sirasā jinendaṃ. Buddho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ paṭhamānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Buddhassāhasmi dāso va buddho me sāmikissaro. Buddho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Buddhassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi buddhasseva subodhitaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Buddhaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va buddhe. Handa mayaṃ dhammānussatinayaṃ karoma se. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Tathābhiguṇayogavasena seyyo, yo maggapākapariyattivimokkhabhedo, dhammo kulokapatanā Āvuso vā. Dhammo me sāmikissaro, dhammo dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Dhammassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi dhammasseva sudhammataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Dhammaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Vācāya va cetasā vā, dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va dhamme. Handa mayaṃ bhaṇḍānussatinayaṃ karoma se. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saddhammajo supaṭipattiguṇādiyutto, yoṭṭhabbidho ariyapuggalasaṅghaseṭṭho, sīlādidhammapavarāsayakāyacitto, vandāmahaṃ tamariyāna gaṇaṃ susuddhaṃ. Saṅgho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, tatiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Saṅghassāhasmi dāso va, saṅgho me sāmikissaro, saṅgho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Saṅghassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ, vandantohaṃ carissāmi saṅghassopaṭipannataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Saṅghaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. Vipattipattidānāya sabbasampattisiddhiyā, sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipattidānāya sabbasampattisiddhiyā, sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipattidānāya sabbasampattisiddhiyā, sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā, avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Santā diṭṭhā tisaraṇasaraṇā ettha lokantare vā, bhummā bhummā ca devā guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ, ete āyantu devā kanakamaye merurāje vasanto santo santo sahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samattaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmuno, yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ, sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā pamādarahitā hontu ārakkhāsu visesato sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-ahi-vicchika-maṇisappa-mrga-rakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo dasa upapāramiyo dasa paramatthapāramiyo pañca mahāpariccāge tisso cariyā pacchimabhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ nava lokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjitvā Vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā Ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca Vesāliyā pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtantividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittantaham bhaṇāma he. Samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā idampi Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā, catubbhi vātebhi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusappamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya, kāmasukhallikā bhavanti sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto, chaccābhiṭhānāni abhabbo kātuṃ. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācāyuda cetasā vā, abhabbo so tassa paṭicchadāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitā gimhānamāse, paṭhamasmiṃ gimhe tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Kāye sabbaso pāramiṃ gato, āmokavacano buddho, abhiññāyānusāsako, jinānurūpato cāpi, vinayaṃ bhajaṃ jināgatthi, paricariyānaṃ sambojjhārahā yoginaṃ, samatitthapariyāyaṃ desayanto manoharaṃ, taro vimocesi asekhāya vimuttiyā, upaparikkāya viññunaṃ sotumicchataṃ, dukkhaṭṭhapakānupāyaṃ taṃ suttantaṃ bhaṇāma se. Ekaṃ samayaṃ bhagavā gayāyaṃ viharati gayāsīse saddhiṃ bhikkhusahassena. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Sabbaṃ bhikkhave ādittaṃ. Kiñca bhikkhave sabbaṃ ādittaṃ? Cakkhuṃ bhikkhave ādittaṃ, rūpā ādittā, cakkhuviññāṇaṃ Atītaṃ cakkhusamphasso atīto yampidaṃ cakkhusamphassapaccayā uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā tampi atītaṃ tena atītaṃ atītaṃ rāgagginā dosagginā mohagginā atītaṃ jātiyā jarāmaraṇena sokehi paridevehi dukkhehi domanassehi upāyāsehi atītanti vadāmi. Sotaṃ atītaṃ, saddā atītā, sotaviññāṇaṃ atītaṃ, sotasamphasso atīto yampidaṃ sotasamphassapaccayā uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā tampi atītaṃ tena atītaṃ atītaṃ rāgagginā dosagginā mohagginā atītaṃ jātiyā jarāmaraṇena sokehi paridevehi dukkhehi domanassehi upāyāsehi atītanti vadāmi. Ghānaṃ atītaṃ, gandhā atītā, ghānaviññāṇaṃ atītaṃ, ghānasamphasso atīto yampidaṃ ghānasamphassapaccayā uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā tampi atītaṃ kena atītaṃ atītaṃ rāgagginā dosagginā mohagginā atītaṃ jātiyā jarāmaraṇena sokehi paridevehi dukkhehi domanassehi upāyāsehi atītanti vadāmi. Jivhā atītā, rasā atītā, jivhāviññāṇaṃ atītaṃ, jivhāsamphasso atīto yampidaṃ jivhāsamphassapaccayā uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā tampi atītaṃ kena atītaṃ atītaṃ rāgagginā dosagginā mohagginā atītaṃ jātiyā jarāmaraṇena sokehi paridevehi dukkhehi domanassehi upāyāsehi atītanti vadāmi. Kāyo atīto, phoṭṭhabbā atītā, kāyaviññāṇaṃ atītaṃ, kāyasamphasso atīto yampidaṃ kāyasamphassapaccayā uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā tampi atītaṃ kena atītaṃ atītaṃ rāgagginā dosagginā mohagginā atītaṃ jātiyā jarāmaraṇena sokehi paridevehi dukkhehi domanassehi upāyāsehi atītanti vadāmi. Mano atīto, dhammā atītā, manoviññāṇaṃ atītaṃ, manosamphasso atīto yampidaṃ manosamphassapaccayā uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā tampi atītaṃ kena atītaṃ atītaṃ rāgagginā dosagginā mohagginā atītaṃ jātiyā jarāmaraṇena sokehi paridevehi dukkhehi domanassehi upāyāsehi atītanti vadāmi. Sutvā ariyasāvako cakkhusmiṃpi nibbindati, rūpesupi nibbindati, cakkhuviññāṇepi nibbindati, cakkhusamphassepi nibbindati, yampidaṃ cakkhusamphassapaccayā uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā, tasmiṃpi nibbindati, sotasmiṃpi nibbindati, saddesupi nibbindati, sotaviññāṇepi nibbindati, sotasamphassepi nibbindati, yampidaṃ sotasamphassapaccayā uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā, tasmiṃpi nibbindati, ghānasmiṃpi nibbindati, gandhesupi nibbindati, ghānaviññāṇepi nibbindati, ghānasamphassepi nibbindati, yampidaṃ ghānasamphassapaccayā uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā, tasmiṃpi nibbindati, jivhāyapi nibbindati, rasesupi nibbindati, jivhāviññāṇepi nibbindati, jivhāsamphassepi nibbindati, yampidaṃ jivhāsamphassapaccayā uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā, tasmiṃpi nibbindati, kāyasmiṃpi nibbindati, phoṭṭhabbesupi nibbindati, kāyaviññāṇepi nibbindati, kāyasamphassepi nibbindati, yampidaṃ kāyasamphassapaccayā uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā, tasmiṃpi nibbindati, manasmiṃpi nibbindati, dhammesupi nibbindati, manoviññāṇepi nibbindati, manosamphassepi nibbindati, yampidaṃ manosamphassapaccayā uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā, tasmiṃpi nibbindati, nibbindaṃ virajjati, virāgā vimuccati, vimuttasmiṃ vimuttamiccheyya ñāṇaṃ hoti, khīṇā jāti, vusitaṃ brahmacariyaṃ, kataṃ karaṇīyaṃ, aparaṃ hitatthāyāti pajānātīti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne tassa bhikkhusahassassa anupādāya āsavehi cittāni vimucciṃsūti. Bhagavatā jānatā passatā arahatā sammāsambuddhena sampannasīlā bhikkhave viharatā sampannapātimokkhā pātimokkhasaṃvarasaṃvutā viharatā ācāragocarasampannā aṇumattesu vassesu bāyadasāvi samādāya sikkhātha sikkhāpadesu ṭhitasamādhigamhehi sikkhitabbaṃ. Sampannasīlā viharissāma sampannapātimokkhā pātimokkhasaṃvarasaṃvutā viharissāma ācāragocarasampannā aṇumattesu vassesu bāyadasāvi samādāya sikkhissāma sikkhāpadesu ti. Evaṃ tiṇṇo sikkhitabbaṃ. Kāmepanūdapamāṇānapahāya munikāramāne katamupāpajjati, kāyirā ce kariyā denaṃ daḷhamenaṃ parakame sirilohiparibbājo akilate rajaṃ akataṃ dukkataṃ seyyo pacchātappati dukkataṃ katañca sukataṃ seyyo yaṃ katvā nānutappati kuso yathā dugghahito daḷhamevānukantati sāmaññaṃ dupparamatthaṃ niyāya pakasati yaṃ kiñci sirīraṃ kammaṃ saṅkiliṭṭhañca yaṃ vataṃ brahmacariyaṃ na taṃ hoti mahaphalanti. Buddho uttamaṃ dhammamatthakā mahāsaṅghaṃ pāpūteti eketaṃ ratanattayaṃ buddho dhammo saṅgho ca tiṇānāhuntampi vatthuto aññamaññaviyogāva ekībhūtaṃ panatthato buddho dhammassa bodhittha dhammo saṅghena dhārito saṅgho ca sāvako buddhassa iccekapāṇame viddhaṃ visuddhaṃ uttamaṃ seṭṭhaṃ lokasmiṃ ratanattayaṃ saṃvattati pasannānaṃ attano suddhigāminaṃ sammāpaṭipajjantānaṃ paramāya visuddhiyā visuddhi sabbakālesehi hoti dukkhehi nibbuti nibbānaṃ paramaṃ suññaṃ nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ etena saccavajjena suvatthi hotu sabbadā. Ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā upaddavaantarāyā ca upasaggā ca sabbaso magatā tisaṃ bhūtesu rattaṃ jayamaṅgale vittaṃ ārogyasukhaṃ ceva tato dīghāyutā pi ca sabbathūnañca sampattayo sukhaṃ sabbattha sotthī ca bhavantu sabbāvattantu jayamaṅgalaṃ ratapariṇate ca rakkhañca rakkhantu jayamaṅgalābhikā devatā jayamaṅgalaṃ ratapariṇamāmi sehi pūjitā siddhamatthu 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 idaṃ balaṃ etasmiṃ ratanattayasmiṃ sampasādanacetaso. Ṭāyānaṃ satuttamaṃ dasabalaṃ karuṇādivasaṃ sakalabbhājanamabhājanamaṅgalānaṃ sadā natena satataṃ sirasā namāmi vīraṃ visāradamabalakujaṃ purāsīndirantaropamathiṭṭhim dhīradhammagāyaṃ balaṃ kataṃ bhavabhayākarassa balassa sārañjanesu sugataṃ sirasā namāmi loke kacakkhumatulamalapañcacakkhuṃ loke kasāramajalamaladdhammasāraṃ loke kabandhumalavindu sahāyabandhuṃ loke kacarutilakaṃ sirasā namāmi vītopamāṇamappamāṇamanatthanatthaṃ suddhaṃ susuddhanayanaṃ nayanābhirāmaṃ saṃsāracakkamaddhanaṃ varadhammacakkaṃ cakkaṃ kitorucchāraṇaṃ sirasā namāmi nekkhammamantabalavaritthalakkhayakamettaṃ kusāsamittakoṭamahāhuṭṭhasaṃ paññāpadīpadā namo namahaṅkāraṃ lokassācarūpadhāraṃ sirasā namāmi saddhammarājamappa aparājitā dhammasenaṃ saddhammadesanā mārasūkorasenaṃ saddhammadesanā manoharabhirikhosaṃ saddhammasāramabbhutaṃ sirasā namāmi. Yuttaṃ guṇehi sakkārehi sunimmalehi dosehi muttamakkhilehi savāsanehi byāmappabhākatipasurakkhaṇabhrāmāropasobhitātanu sirasā namāmi. Paññādivākaravinikkhattadesanā bhāniruddhasabbaparavātakanantakāraṃ kāruññavārinā nivāritā rogātāpaṃ dukkhakicchālavisāraṃ sirasā namāmi. Yeyyāsanaṃsakkarameva parigahitaṃ jātāhi ñāṇakaruṇāhi mahāsāvāhi lokassa dukkhamavathūya sukhappadāyī gokakanāthamaturaṃ sirasā namāmi. Byāmappabhāvalayacarucchūlindacāpaṃ uṇṇaruraṃ sīvissanuddhāravisūsaraṃ dhammaṃ vomoditanikkhaṃ mettaṃ sādhusassaṃ sabbaññumeghamanāghaṃ sirasā namāmi. Pāpūpatāpanaparaṇaparantapantaṃ ajjantasantajanānaṃ janānaṃ janakaṃ sabbattasabbapāpakaṃ saraṇaṃ janānaṃ sabbabhibhūtassa balaṃ sirasā namāmi. Sugataṃmamittabuddhiṃ lokanāthaṃ namitvā buddharamupajjhitaṃ yantena tesusaddhena virayamupānayantā rogādubbhikkhadukkhāvipūlasarīradhāravasino hontu me. Paccavekkhitvā yaṃ cīvaraṃ paribhuttaṃ taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya uṇhassa paṭighātāya ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo piṇḍapāto paribhutto so neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ senāsanaṃ paribhuttaṃ taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya uṇhassa paṭighātāya ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo gilānapaccayabhesajjaparikkhāro paribhutto so yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya abyāpajjhaparamatāyāti. Ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sirikittipi visuddhā mātā atipiyā hoti mahāvajirarājino rañño bhūmibalassa dīgharattamanāpiyā sā buddhamāmikā aggasañcikā puññakāminī nissamakālinī hoti atisannā viyatikā sabbesaṃ dayāvāsīnaṃ sukhadānapāyūjanī ciraṃ bhūmibalaṃ seṭṭhaṃ anupaṭṭhātahiṃ tahiṃ sampādeti kāraññāni mahākāruññatejasā sippanisīvalopāyesate ca anussāsati bahusīpi kakammañca anugaṇhāti yoniso manodakkhanurakkhāya sabbadā buddhidāyinī bahukatte sikkhāpade pakuppate vicakkhaṇā sopākaramā kammadāyī sukhajīvino bhiyyo so taṃ pasaṃsanti paggaṇhanti ca sabbadā. Idāni sāvayo vuttā ekanāvuti vassikā purisā parisā jayamaṅgalā ratanattayānubhāvena katapuññatejasā vijitaratnamātā sā dīghāyukā nirāmayā vaṇṇupetā balupetā sukhitā hotu sabbadā. Dukkharogabhayā bhiyī pāpaggahehi muccantu cirañjīvatu dayānaṃ siribhūtāvisesato varakittiya sakkho ca paññāyantu nirantaranti. Dayānaṃ piyakhatiyo mahātejānubhāvo ca bahusattavicakkhaṇo dhammaṃ kataññutā dāyī puttāpethi pagāravo dayāmanasā sampanno sattakaraṇakovido saṅghānupādānena dhammikārakkhakutiyā sabbesaṃ samaṇānampi sabbesaṃ ratavāsīnaṃ sabbakiñcānikāreti sārathikāni sabbaso mahārājassa aggehi anekehi samappito saraṭṭhavuḍḍhi santāne dhīrakkhito arindriyo tasmā dāni narindo yaṃ sampuññapuññapāramī varasaccakivasassa dasamo hoti khattiyo ratanattayānubhāvena rājūnaṃ puññatejasā parameddhamahārājā dīghāyuko nirāmayo vaṇṇavanbalasampanno sukhito hotu sabbadā. Nathābhipālanopāyaṃ vicārayaṃ va yoniso rasaṃ dhammena kāretu rājadhammaṃ akopayaṃ sambuddhasāsanaṃ seṭṭhaṃ upaṭṭhampatu ṭhānaso papotu sabbaso ciñca sabbañca jayamaṅgalaṃ ciraṃ rajje patiṭṭhātu sadā bhadrāni passantu sabbantarāyamokhāya devā rakkhantu naṃ sadāti. Balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Namo dhammāya, namo saṅghāya. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, saṅgho, buddho me nātho, dhammo me nātho, saṅgho me nātho, kammaṭṭhānaṃ me nāthaṃ, kammaṭṭhānadāyakācariyo me nātho, ahaṃ bhante. guṇavantā narāpi ca. Brahmamārā ca indā ca lokapālā ca devatā yamo mittā manussā ca majjhattā verikāpi ca. Sabbe sattā sukhī hontu puññāni pakatāni me. Dukkhañca tividhaṃ dentu khippaṃ pāpetha vomataṃ. Iminā puññakammena iminā uddisena ca khippāhaṃ sulabhe ceva taṇhupādānachedanaṃ. Ye santāne hīnā dhammā yāva nibbānato mamaṃ nassantu sabbadā yeva yattha jāto bhave bhave. Ujucittaṃ satipaññā sallekho viriyamhinā mārā labhantu nokāsaṃ kātuñca viriyesu me. Buddhādhipavaro nātho dhammo nātho varuttamo nātho paccekabuddho ca saṅgho nāthottaro mamaṃ. Tesottamānubhāvena mārokāsaṃ labhantu mā. Sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi dhammaṃ. Sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi saṅghaṃ. Sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi guru upajjhāyācariye. Sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi kammaṭṭhānaṃ. Sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi ārāme baddhasīmāyaṃ. Sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitā sarīradhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakkāraṃ sadā nāgaloke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesādhātuyo arahantadhātuyo cetiyaṃ gandhakuṭiṃ caturāsītisahasse dhammakkhandhe sabbesaṃ pādacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, sādhu, anumodāmi. กูอยู่หันหน้าพระธาตุ หันหน้าพระธาตุ หน้าพระธาตุ sammāsambuddhassa.